No qhov no yog zaj tshiab, qhov no yog kuv pog yug kuv, kuv txiv na piav qhia rau kuv. Ces pog xyoo ntawd yog xyoo 1951, ces lawv nyob rau lub teb chaws Nyab Laj teb na, pog tim teb chaws Xuas Luas, lub teb chaws no mas yog teb chaws Xuas Luas na ces nim no peb pog thiab peb yawg no mas, peb yawg no mas muaj ob tug poj niam, ces peb yawg mus luaj tau ib daim teb rau pog tim kwj ha, ces lub zoov no mas loj heev no ces thaum ntawd mas muaj phim nyuj vais na. Ces mus ua teb rau daim teb ntawd mas yeej kib tsis tau roj tau ntsev tsw ntxhiab li os, yog kib roj kib ntsev tsw ntxhiab ces tsaus ntuj ces quaj, ces yeej tsis muaj neeg kam mus pw. Ces yog peb yawg mus pw no ces thiaj mus pw tau, yog peb yawg tsis mus ces yeej tsis muaj neeg kam mus pw no ces, ces peb yawg, thaum ntawd mas peb yawg no mas nim no nws muaj, nws kuj tsis txawj khawv koob dab tsi yom, tab sis mas nws yog txiv neej ces yog nws mus pw ces thiaj tau luag pw no ces xyoo ntawd kiag na, ces muaj ib tug nplog nyob qab teb tuaj, tus thaub nplog ntawd mas hu ua Thaub Nyib no na. Ces pog piav na yom, ces tus thaub nplog ntawd hu ua Thaub Nyib no ces tuaj nrog peb pog nyob, tuaj nrog peb yawg lawv nyob ces nws txawm hais no, o, kuv mas txawj khawv koob heev, mas kuv txawj tso nyuj ciab zeb ntais thiab kuv keej heev na mas tsis ntshai na. Niag pub thaub thiab me thaub na, peb mus pw na, hmo no kuv yuav ua niam thiab cov kwv lawv mus luag mus pw tim teb, mas teb dej, peb yuav los tsis tau tsev, laj los laj mus heev ces peb mus pw no ces thaum ntawd peb pog lawv mas nyuj twm coob na, ces mus los los laj laj cab no ces peb pog thiab kuv txiv lawv thiaj mus pw rau tim daim teb tid. Ces tus thaub nplog no txawm hais li no na, ua li cas nej tuaj pw ua li cas thiaj phim nyuj vais thiaj yuav quaj thiab thiaj yuav los hem tau rau nej? Yog koj kib roj kib ntsev koj ua nqaij tsw ntxhiab ces ib ntsis tsaus ntuj ces yeej quaj los ncig tsev no ntag thiab quaj tim tej hav zoov tid ntag ces ntshai heev. Yog li mas ua no na, hmo no nej mus txog tso es nej kib zaub na. Lawv thiaj li mus txog tim teb ces hmo ntawd yuav luag tsaus ntuj, hnub qaij hlo tim moos ntuj uas yuav luag tsaus ntuj qaib qus ya chaw lawm ces peb pog tseem muab kiag tau ib sawb nqaij coj los hlais tsuag tsuag rau hauv lub kaub ces rauv taws kiag loj loj ces kib ces ncho pa lug tsw iab nqhoob ntag lauj, tag nrho xwb ces ua hmo rau lawv noj tag nrho xwb ces phim nyuj vais quaj ntag lauj. Quaj kiag tim kwj ha tuaj ces deeg daws xwb lauj. Ces tus yawg nplog txawm hais li no na, niam pog, nej coj cov me kwv lawv pw twb ywm nej txhob sawv na, ua li cas los kav liam kuv na, nej txhob sawv os. Ces lawv cia li kauv pam lawv pw saum txaj no ces lub tsev teb loj loj no ces ua ib lub qhov rooj rau sab tod, ib lub qhov rooj sab tom no. Ces ntawm kiag lub qhov rooj ntawd rau nrad kab ces ntshe yuav muaj los vam li ntawm li 30 mev ces muaj ib tug dej loj no, tus dej ntawd mas muaj ntses, cov ntses muaj ob nti ob nti ntawd nyob ntag os. Ces nim no peb pog lawv ntshai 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 los ces tus phim nyuj vais ntawd quaj, quaj ces tus yawg nplog ntawd mus tawm mus nraum zoov mus qog ntag na. Tus phim nyuj vais quaj li yam tej npua yus muab yuav ntes tua noj na, aw zeb no na, ces tus yawg nplog tseem mus qog aw zeb no thiab ntag. Ces phim nyuj vais mas quaj heev tsis heev los ces lo lawm ntag lauj. Ces yawg nplog txawm tias nej pw twb ywm na, nej txhob sawv kiag lauj. Cas peb pog lawv kauv pam pw tag tsaug tsaug zog, ntshai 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 lauj. Ces peb pog thiaj li qhib pam xauj twb ywm seb yog tus yawg nplog yuav ua li cas rau. Lo kiag ntawm qhov rooj ntag, zoo nkaus tus txiv dev xwb na, luaj nkaus tus txiv dev, cov txiv dev loj loj ntag na. Ces tus yawg nplog qhib kiag qhov rooj ces rauv taws loj hlob ces los txog ntua ces tus yawg nplog cev kiag tus yawg nplog tus yeeb nkab cev kiag rau, nws txais nkaus tus yeeb nkab haus luam yeeb ntag. Haus luam yeeb tag nrho cev kiag rov qab rau peb yawg, rau tus yawg thaub nplog Thaub Nyib ntawd no ces tus Thaub Nyib ntawd thiaj li nim no nws muab nws lub txwm qhib kiag ces nws muab kiag nws cov quav ciab thiab ncauv xub cob coj los puab kiag, puab kiag tag nrho ces nws hais kiag tau ib thej dej coj los txawb nkaus rau ntawm ntug cub ces tus txiv dev ntawd mas tus phim nyuj vais ntawd mas nws los zaum ntawd mas nws tsis tig xub ntiag los rau ntawm qhov cub no, nws tig nraub qaum los ntawd xwb, nws tig ntsej muag rov qab rau sab nraum zoov lawm, mas zoo nkaus tus dev ntag. Ces tus yawg nplog ntawd, yawg Thaub Nyib ntawd puab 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 kiag tau kiag ib tug nyuj ciab, puab kiag tau ib tug nyuj tooj na, mas txheej thaum ub los mas yog nyuj tooj no mas lawv muab ib qho me me tooj rau ces lawv muab quav ciab puab rau, tso kiag rau ntawd ces pov rhees rau hauv lub tais dej ces yawg nplog ua khawv koob tag nrho ces nim no tus ob tug uas nim no nyuj ciab ntawd ya nrov les kiag ncig kiag lub tsev ib lwm ces nrov npawm kiag rau tus phim nyuj vais ntawd ntag. Ces tus phim nyuj vais ntawd quaj nrov laj tam sim tib plhaw rau nraum zoov, rau ntawm nram kwj ha lawm. Ces tus yawg nplog tias, Koj tawv npaum li cas koj tuag xwb los os? Pog txawm hais tias, Es tuag los? Tuag los mas, tag kis nej mus phais no, tuag hauv kwj ha hauv, mus tsau dej na tuag los. Kaj ntug ces pom kev ces tshav ntuj tuaj puv nra ces pog lawv mam sawv mus ces lawv mus txog ces mus xauj no tuag tib tug luaj nkaus tus txiv nees na, mas kaus nws cov hniav thiab nws cov hniav xab phaub txij nws cov hniav mas liab plaim cuag cov kua txob txhuv nplej na. Txij kiag rau qab pob tsaig mus rau nram lub qab plab mas plaub liab plaim cuag nim no cov nas hooj twm. Pom kiag khuab ncees ntawm qhov muag qhov no. Ces dhau ntawd nyob tau ob xyoos ntxiv ces tus yawg nplog ntawd tuaj nrog pog thiab yawg lawv nyob tau ob xyoos ntxiv nkaus ces lub hav ntawd nws muab tso dab nyuj ciab rau ces cov phim nyuj vais nyob lub hav ntawd tuag tag na. Ces nws nyob tau peb xyoos, nrog yawg nyob tau peb xyoos ces teb chaws laus luas laus na ces nim no xyoo ntawd ces yog xyoo 62. Ces lawv laus luas laus ces cov tuaj ua tsov ua rog yog neeg nplog los nws rov qab los nws teb nws chaw, ho cov neeg nim no nyob qab teb los nyias rov mus nyias teb nyias chaw no ces tus yawg nplog no txawm hais no, Yawg thaub, hais no rau koj, kuv yuav rov qab mus vaj mus tsev, kuv yuav rov qab mus poj niam me nyuam mas kuv yuav rov mas hais rau koj, koj nyob hnub 15 mas koj cov tub cov nyab cav zoo zoo nej txhob mus ua teb kiag na, mas nej los nyob ib hnub hauv tsev cav zoo zoo na mas kuv yuav tso ib khub tuaj rau koj tsev na. Yog nej mus tom tej ces kuv tso tuaj tsam raug nej, kuv yuav tso ib khub tuaj rau nej tsev mas koj yuav muab khaws coj los cia rau hauv ib lub hwj na, mas cov hwj haus cawv na, koj muab coj, koj xuas ciaj ntaus hlau tais xwb lauj, koj coj los rau lub hwj mas thaum twg leej twg tso nyuj ciab zeb ntais tuaj raug koj tsev neeg no tus twg na no ces koj muab coj los rhaub kiag rau haus ces zoo hlo tam sim na, mas koj thiaj dim na. Mas thaum ub mas cov neeg txawj txawj tso dab na, hu ua Nplog los Hmoob los txawj tas zog na. Ces tus yawg Nplog ntawd rov mus tsev kiag ces mus tau ib hlis nkaus ces hnub 15 ces yawg txawm hais no, Hnub no yawg Nplog twb kom peb caiv ces caiv ne, cov me nyuam cov nyab tag los los nyob ua tsev. Cas 12 moos tav su xwb ces ya plaws tuaj ntag, nrov le kiag tom qhov muag tsev tuaj tib teg tus yees nthab tshab plaws poob nthav hauv av ntag. Ces tib tug quav ciab, nyuj quav ciab xwb kub dam daws, ib me ntsis zoj xwb ya plaws ib tug rov tuaj tib teg tus yees nthab poob nthav hauv thiab. Ces yog tso ib khub tuaj na. Ces tus yees nthab ne mas yog ntoo tawv mus li ntag na, tus quav ciab no xam maj tib teg tshab plaws rau tawv poob nthav rau ces yawg thiaj li tais kiag tau tus nyuj ciab ntawd tso kiag rau hauv lub hwj ces yawg muab kaw ne ces xab phaub li peb tsev neeg na, peb tsev Hmoob no ces peb yeej tsis raug li na ces yog luag tej tom tej raug yam li sib ua plaub ua ntug pom los yog muaj xaiv muaj lus chim na ces lawv tso dab tuaj rau ces nyuj ciab zeb ntais tuaj rau ces tuag ces lawv tuaj thov peb yawg ces muab ib choj nyiag kiag rau peb yawg ces peb yawg mam muab kiag ob tug nim no nyuj ciab ntawd coj los rhaub kiag rau ces haus ces zoo hlo. Thiab peb yawg peb pog lawv tham khav khav li no rau kuv na. Ho mus txuas mus ntxiv kuv ho yuav rov qab piav ib qho kuv pom thiab. Ib yam li xyoo ntawd nim no peb los nyob rau teb chaws, xyoo ntawd yog xyoo 79, ces peb los nyob rau teb chaws Xam Nyoos, qhov ntawd mas kuv loj tsawv lawm na, kuv ntshe yog hnub nyoog muaj li 13 14 xyoos ntawd. Ces kuv niam wb mus nram teb ces muaj ib tug dej nyob kiag rau ntawm peb lub qab teb kiag, tus dej ntawd mas loj tsawv muaj cov ntses luaj li ob nti peb nti ntawd. Ces kuv niam txawm tias, Ob, me tub, ntuj los los nag ces koj nqa lub raj no es koj mus nqa ib raj dej los ib tsam ntuj los nag dej huam los yus wb tsis tau dej haus no. Ces kuv khiav khiav nqa kiag lub raj dej, kuv mus cug kiag tau raj dej kiag xwb. Kuv niam qhuav los txog ntua kiag saum lub pob tsag saum no xwb ua cas tus kwj deg ntawd nrov pem los ntag. Kuv mloog ces nrov npaum nkaus li os, lub kwj ha ntawd los mas pob zeb mas nrov dig dig dawg dawg xwb ces kuv ntsia kiag hu, los loo kiag tib tug dub nciab mas loj tsis loj mas luaj nkaus li cov raj kaus os dawb loj loj ntag na, mas taub hau liab ploog lub ib yam nkaus tus lau qaib cog lub ntag na mas ua luam dej si los mus mas tus dej ntas ntua rau sab tid rau sab tim no mas av qeeg nkaus ntawm kuv ko taw los ntawm phab nrad lawm. Tus ntawd mas yog zaj kiag ces kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag ib qho yog li no ces tshwm sim ntawm kuv lub qhov muag kuv pom na ces kuv piav rau nej cov niam cov txiv, cov me tub me nyuam mloog. coj mus mloog es tus ho nyiam los muab coj mus mloog laug hnub laug hmo kom lub hnub los ho luv, lub hmo los kom ho luv es ho thiaj li tsis laj laj pw kaj ntug ho tsis laj laj nyob tsaus ntuj na. Qhov kuv pom los mus xaus li no na, ces tag li no, kuv ho piav txuas ntxiv mus lawm tom ntej. Ho zaj tshiab zaj no yog dab neeg kiag lawm, zaj no yog dab neeg thaum